Ya pensé bien y creo que la Bombón normal dejaría que siguiera así. ¿En serio? Bueno, tal vez no. ¡Bombón aplasta! ¡Aplasta cara! Bien hecho, Burbuja. Muy bien, ahora veamos qué hace. ¡Ja! Problema resuelto. Me parece que tú no eres la única genio del lugar, hermanita. Pero dime, ¿qué significa ser un genio? ¿Es el brote lejano de las palabras del subconsciente? ¿O es simplemente un efecto desarrollado por la astucia de la civilización? ¡Ay, rayos! Ahora está peor que antes. Sí, esta Bombón quiere aplastar nuestras mentes. Niñas, sus sándwiches están listos. Aquí tienen, niñas. El hambre del cuerpo es solamente temporal, pero la sed de conocimiento es eterna. Un momento. Creyeron que no me iba a dar cuenta. Me olvidé de sus bebidas. Soy un bobo. Volveré enseguida. Y traiga más sándwiches, por favor. Tómese su tiempo. Ok, ya tengo todo resuelto. ¡Vamos hacia los sándwiches! ¡Wow, Bombón! Te ves realmente heroica. Más sándwiches, por favor. Más, por favor. Más, por favor. Más, por favor. Más. Ay, ¿podría traernos más sándwiches, por favor? Parece que voy a tener que ir a la tienda para comprar más sándwiches. ¿Algo en especial? Blergi Verdagardum. Con gusto. ¡Ay, rayos! Tenemos que arreglar esto pronto. Sí, yo ya no puedo comer más sándwiches. Bueno, solo queda una cosa por hacer. Robobombón evacuando el área. Hermanas detectadas. ¡Ah! ¡Fiu! Ya nos reconoció. Activando rivalidad entre hermanas. ¿Qué? ¿Por qué? ¿Qué fue lo que te hicimos? Yo he sido programada con esta función porque ustedes no saben apreciar a la Bombón original por ser una verdadera líder juiciosa. Sí. También porque Bellota se tarda mucho en el baño. En serio, ¿qué haces ahí tanto tiempo? Oye, mi cabello no se ve así porque sí. ¡Basta! ¿Tienes mesa ahora? ¡Bombón, espera! ¡Lo sentimos mucho! Sí debimos escucharte sobre no entrar al laboratorio del profesor y todo eso. Analizando, disculpa. Disculpa no aceptada.